Samuel laibu khatna bung 1. Elkana leh a inkuan Silo ah, Ephraim tanggam Ramathaim Zophim ah mi khat a om a, a min Elkana ahi a. Amah Jeroham tapa, Elihu tapa, Tohu tapa, Ephraim mi Zuph tapa ahi. Aman zi nih a nei a, a khat min Hana ahi a, a khat min Penina ahi. Penina in tate a nei a, Hana in bel tate a nei kei hi. Huai mi a khua ua kipan Silo ah sepaihte Toupa houpih ding leh kithoih dingin kum tengin a hoh tou hi. Huaiah Eli tapate nih, Hophni leh Phinehas Toupa siampute a om uhi. Elkana kithoih ni a hong tunin a zi Penina leh a tapate leh a tanute tengteng a tantuan a bawlsak hi. Hana tan nih a bawlsak a, Hana lah a it mahmah ngal a. Himahleh Toupan a sul a khaksak hi. Toupan a sul a khaksak ziakin a langnun a lungkhamsak nak hi. Huchibanga kum tenga a hih ziakin Toupa in a hoh tou tengin a lungkhamna a tokthou nak hi. Huchiin a kapkap a, an leng a ne kei. A pasal Elkana in a kiangah, Hana, bang achia ahia na kah? Bang achia an nelou na hia? Bang achia lungkham na hia? Tapa 10 sangin nang adingin ka hoih zaw kei a hia? A chi hi. Hana leh Eli. Huchiin Silo ah a nek ua a dawn khit un Hana a ding a, siampu Eli Toupa temple kong khuam bul a a tutna ah a tu hi. Hana lungsim haksa mahmah in a om a, Toupa kiangah a thum a, khase mahmah in a kap hi. Thu a chiam a, Sepaihte Toupa aw, na sikhanu gimna en a, na hon theih gige a, na sikhanu na hon mangngilh louh a, na sikhanu tapa na piak leh a damsung teng Toupa ka pe dia, a lu ah mulmetna zat ahi kei ding, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Toupa ma ah a thum san laiin Eli in a mukphun a na chiamteh hi. Hana in a lungtangin a gen a, a muk kia a tangsak a, a aw bel zak ahi kei hi. Huaiziakin Eli in zukham a sa hi. Huchiin Eli in a kiangah, Bangtan ahia kham a na om nilouh ding? Na uain koih mangin, a chi hi. Hana in, Kham kei venge, ka toupa lungsim lungkham mahmah numei ka hi. Uain leng zu chik leng ka dawn kei. Toupa ma ah ka lungsim ka suahkhia ahi zaw. Na sikhanu Belial tanu in hon ngoh het ken. Ka lungsim a dim let lunggimna leh ka lungkhamna genkhia ka hi zaw hi, chiin a dawng hi. Eli in, Lungmuang takin pai in, Israelte Pathian in na thil nget nang hon pia hen, chiin a dawng hi. Aman, Na sikhanu na mitmuh in deihsakna musak in, a chi hi. Huchiin numei a paita a, an a ne a, lungkham mel a puta kei hi. Samuel pianna leh latna. Zingsangpi in a thou ua, Toupa a bia ua, a pai ua, Rama a a inn uh a tung nawnta uh. Elkana in a zi Hana a kithuahpih a, Toupan amah a thei gige hi. Huan hichi a hong hi a, Hana in nau a pai a, a hun a hong tun in tapa a nei hi. Toupan ka nget ziakin, chiin a min Samuel a sa hi. Huchiin Elkana leh a inkote tengteng Toupa ma ah kum tenga a kithoihna uh lan dinga a thuchiam uh tangtun dingin a hong paitou uhi. Hana bel a hohtou kei hi. A pasal kiangah, Kei zaw naupang in nawi nek tawp masiah ka hohtou kei ding. Huai hun chiangin Toupa ma a a kilat theihna dingin ka pi ding. Huaiah a om nilouh ta ding, a chi hi. A pasal Elkana in a kiangah, Hoih ding na chih bang zelin hih in, a nawi nek na tawpsak tanin om in, himahleh Toupan thu a hihkip lel hen, a chi hi. Huchiin nawi nek a tawp masiah huaiah numei a om a, a tapa nawi nek a tawp masiah nawi a nehsak hi. Nawi nek a tawp takin tangbuang ephah khat leh uain thawl khat tawiin bawngtal kum 3 a upa toh Silo ah Toupa inn ah a ta naupang chik paipihin a pi tou hi. Bawngtal khat gouin naupang Eli kiangah a pi uhi. Aman, Toupa na hin bangin na gen ahi. Kei zaw, aw Toupa, hiai laia na kianga dinga Toupa kianga thum numei ka hi. Hiai naupang ngenin ka thum a, Toupan ka nget a hon peta, huaiziakin ken leng Toupa kiangah ka lan hi. A damsung teng Toupa adia lat ahi, a chi hi. Huaiah aman Toupa a bia hi.